Bueno, muchachos, muy buenas tardes. Bueno, mis amigos, pónganle que hoy tenemos un video especial. Estamos acompañados de nuestro compañero. Sonó redundante, pero así es. Bueno, muchachos, hay un tema para todos, aplica en todas las motos. Muchos de nosotros, a veces en la mañana, miramos los niveles de aceite. Casi todos lo hacemos, pues los que estamos pendientes a su vehículo, lo hacemos cada 8 días, cada 15 días, cada mes, bueno, cuando sea. Y resulta que su medidor no aparece marcando nada. Entonces todos nos alertamos, ¿qué está pasando con el aceite de la moto? Se nos está bajando, se está chupando, se está desapareciendo, tiene fugas, pero pues hay que tener en cuenta dos cosas, ojo, es muy importante, de la manera, vuelvo a repetirles y disculpen por favor que todos los videos digo lo mismo, es de la manera que nosotros más compensamos como tienen que ser. Ahora, en el manual indica cosas diferentes, en los YouTube, en los youtubers, en los muchachos que hacen videos, todos se informan diferente, no hay inconveniente con eso. Simplemente ustedes lo que tienen que hacer es seguir al que más les parezca, al que ustedes crean que tiene como más lógica en lo que dice. No estamos en contra de los muchachos que están empezando, no estamos en contra de los muchachos que nos dicen que, pues se lo dicen en todo lado. Es que los ladrones siempre hay un mecánico detrás de otro diciendo cosas malas. No, todos trabajan a su manera, todos tenemos nuestra manera de trabajar. Lo importante acá es que usted, muchacho, usted, el conductor de su moto, a donde le parezca que le dan confianza, trabaje con él y verá que las cosas le van mejor. Bueno, muchachos, pasa lo siguiente con el aceite. Cuando ustedes miden el aceite siempre va a estar por debajo del nivel marcado. Puede ser por el consumo que tiene en la culata, el culatín en la parte de arriba, siempre va a quedar posado. Si tiene radiador, en el radiador toca tener en cuenta el aceite que tiene el radiador. Si tiene depósitos aparte, siempre en las partes mayores depositado aceite en las mañanas. Listo, no hay problema. El problema es que uno siempre tira a echarle más. Mi moto no marcó nada, me asusté, le voy a echarle 500 centímetros cúbicos. Eso es un problema, es un grave error. ¿Por qué? Porque es que el vehículo toca hacerlo reposar. Toca, me imagino, pues no sé, le vuelvo a repetir. No es la manera indicada para hacer un cambio de aceite o para hacer una medición. ¿Por qué? Porque la máquina está fría y está reposada. Todos decimos que el reposo de la noche todo el aceite escurre y no es así. Todo el aceite está posado. ¿La mejor manera cuál es? Pues de mi manera, o sea, vuelvo a decir, son 40 grados más o menos de temperatura que ella calienta para poder hacer un cambio. De la igual manera se puede hacer una medición, ¿cierto? Entonces, ¿qué pasa? Volvemos al punto. Saco el tapón y resulta que no veo nada. Uy, no, esta moto está sin aceite, echémosle. Y echan 200 centímetros, miran y tampoco aparece nada. Echamos 300, no aparece nada, echan 500 y ya se ve. Uy, ya es suficiente. Ojo muchachos, porque eso es un error grave. Aquí tenemos un caso con una Honda. El muchacho revisó su medidor de aceite y no salió nada. Entonces, ¿el qué hizo? Pues cogió un tarro completo y se lo echó. Bueno, hasta ahí estamos bien. ¿Qué pasó? El hombre prendió su motico y se fue a ir. Y la moto totalmente descompresionada, la moto se siente muy atascada, demasiado lenta. No es problema de carburación, no es problema de encendido, no es problema de discos. Ojo, porque es que saturaron el aceite, saturaron el motor. Él necesita tener una revolución para donde botar su aire, digámoslo así. Eso se comprime aire. Al girar la caja, hace compresión de aire. Para eso tiene una manguera. ¿Qué pasó? Él echó el tarro de aceite y botó aceite por todo lado. Mire cómo eso lo lavó de aceite, totalmente, por todo lado, por la manguera, por los retenedores. Él pensaba que estaba sin aceite y lo que hicimos fue un daño peor. Ahora, vamos a mirar, vamos a hacer una cuestión. Nosotros llegó esta moto y pedimos una vuelta y lenta. No es carburación, no son discos. Es obvio, usted la acelera, ella responde, pero con peso. Y al tratar de girar la caja, la moto totalmente presionada. Entonces vamos a escurrir con la ayuda de nuestro compañero, vamos a sacar el aceite y vamos a mirar qué tanto le sale. Vamos a ver cuánto aceite le tiene saturado ello. Esto lo estamos haciendo directamente en vivo, ahí está aflojado, lo vamos a sacar. Ahí estamos desajustando el tapón, ahí está. Vamos a ver qué tanta cantidad tiene este vehículo. Ella trabaja con 900 centímetros cúbicos, a veces con 1000. Ojo, no es la cantidad, sino lo que manda el manual. Todos los motores, todos tienen consumo. Pues yo sé que de pronto me van a atacar, pero no es así. Todos los motores tienen consumo de aceite. Así que 100.000 kilómetros consume 100, 200, incluso hay algunos manuales que lo dicen.
Entonces hay que tener en cuenta esa posición de aceite. Hay otros manuales que dicen que abastecimiento a tantos kilómetros. Entonces hay que tener en cuenta los dos parámetros. Vean muchachos, 2 tarros de aceite. Este es de 2 litros. Vean, casi lleno. Hay que tener en cuenta esto es demasiado pesado para un motor. Cuando nosotros miramos este motor estaba lleno hasta esta parte. Entonces el medidor todo lavado de aceite. Obvio, no culpa a nadie, pues no estoy diciendo que es que el muchacho, él se asustó. Cuando hizo la marcación no fue suficiente. Ahora que está haciendo la marcación le marcó para arriba. Pero pues él dijo que la moto se puso lenta, la moto no avanza, la moto se destruye demasiado en su recorrido. Aquí tenemos la respuesta, muchachos. Esto es uno de los causantes. Hay que dejar que su motor consuma su aceite. Él tiene digamos, un margen de consumo. En los manuales lo recomiendan, entonces hay que seguir el procedimiento como le indican los manuales. Entonces, muchachos, es para que lo tengan en cuenta. Ese video es muy importante, muchos lo hacemos de otra manera. Entonces, muchachos, espero que la recomendación les quede bien. Ahí nos despedimos en otro video, muchachos.